เชียงใหม่ของเรานะครับ มีหลายคนถามนะครับว่า เอ๊ะ สืบชะตา มีคนนั่งอย่างจึงบอก มนต์ทำนองล้านนา หรือว่าภาษาล้านนาที่เป็นภาษามคธนะครับ แต่ว่าเป็นคำเมือง และหลังจากนั้นเราได้มีการจัดพิธีบูชาเสาอินทขีฬหลักเมืองตามตำนานที่ นครเชียงใหม่ และท่านที่สี่ ขอเรียนเชิญนางณัฐนันท์ Tatiyampi mayaṃ bhante. Arahato sammāsambuddhassa. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Padaṃ samādiyāmi. Surāmerayamādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha, parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Khīṇaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Tilakā mama sesāsīti mahātherā jitavantā yathānantiya suttakaṃ ākāse chadanaṃ bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamevaṃ rājadante amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte ānubhāvena hontu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādiyuṃ pavaḍḍhanti atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena sutvā tassa āyu pavaḍḍhanti atthi uṇhissavijayo care tasseva ānubhāvena hontu devo sukhī sadā. Likkhitā